уавӕрты национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ, уӕ изӕр хорз. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бафыста ног закъон. Ныр транспортон фыдбылызы рӕстӕг нозтджын шофырты фылдӕр ӕфхӕрдзысты. Кӕд транспортон фыдбылызы рӕстӕг адӕймаджы ӕнӕниздзинад хъыгдард баййӕфта, уӕд аххосджын фӕбаддзӕн ахӕстоны авд азы. Ныридӕгӕн уал ахӕм хъуыддаджы фӕдыл адӕймаджы ӕрцахсынц цыппар азмӕ. Кӕд ӕмӕ транспортон фыдбылызы рӕстӕг исчи фӕмард, уӕд закъонмӕ гӕсгӕ адӕймаг ахӕстоны фӕбаддзӕн 12 азы. Ныридӕгӕн ахӕм закъонхӕлды тыххӕй адӕймаг бадт авд азы онг. Кӕд фӕмард дыууӕ кӕнӕ фылдӕр адӕймаджы, уӕд аххосджыны сбадын кӕндзысты ахӕстоны 15 азы онг фараст азы бӕсты. Уымӕй уӕлдай ма закъон хауы транспортон фыдбылызтӕм, кӕдон ӕрцӕуынц ӕфсӕнвӕндӕгты, уӕлдӕфон ӕмӕ денджызон транспорты. Битарты Вячеслав дарддӕр ӕмбӕлы республикӕйы районты цӕрджытимӕ. Дыууынӕм июны республикӕйы сӕргълӕууӕг уыдзӕн Кировы районы уазӕг. Сӕ фӕрстытӕ раттыны фадат уыдзӕн Кӕрдзыны ӕмӕ Хъахъхъӕдуры цӕрджытӕн. Ӕмбырд уыдзӕн Кӕрдзыны хъӕуы культурӕйы бынӕттон хӕдзары 18 сахатыл ӕмӕ 30 минутыл. Абон Цӕгат Ирыстоны райдыдта профилактикон акци «Пешеход», зӕгъгӕ, цӕудзӕн дыууӕ боны. Йӕ фӕлгӕты фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон инспекцийы кусджытӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн ӕмбарын кӕндзысты транспортон фыдбылыз ма рцӕуыны тыххӕй фӕндагыл куыд хъӕуы хи дарын. Инспектортӕ се ргом аздӕхтой ӕнахъом сывӕллӕттӕм, семӕ кодтой профилактикон ныхас. Бафӕдзӕхстой сын, цӕмӕй сӕ уӕлӕ дарой, талынджы рухс чи кӕны, ахӕм сӕрмагонд уӕлӕдарӕс. Паддзахадон автоинспекцийы пропагандӕйы хайады кусджытӕ хъӕрӕй дзурӕн кусӕнгарзӕй дзырдтой фистӕгӕй цӕуджытӕм ӕмӕ сын сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой фӕндаггон ӕгъдӕуттӕ. Ахӕм профилактикон рейдтӕ арӕзт ӕрцӕуынц арӕх. Шофыртӕ хъуамӕ зӕрдыл дарой, фӕндаггон ӕдасдзинады уагӕвӕрдты сӕрты куы ахизой, уӕд административон ӕгъдауӕй сӕ ивар кӕй хъӕудзӕн бафидын 1500 сомӕй 2000 онг. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ абон бӕрӕг кодтой бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ цы уавӕры сты, уый. Федтой цалдӕр объекты. Сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ «Комфортная городская среда», зӕгъгӕ, сцалцӕг кӕндзысты 64 хӕдзары кӕртытӕ. Ахӕм федералон программӕ кусын райдыдта 2017 азы. Архайдзӕн дзы 64 хӕдзары. Мониторинг та ацӕудзӕн июлы кӕронмӕ. Цы рабӕрӕг ис, иу ахӕм балцӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг. Барукаевы номыл уынджы дӕс хӕдзары кӕрты байтыдтой ног асфальт, сӕвӕрдтой дзы бандӕттӕ. Ацы куыстытӕ бакӕнын къухы бафтыд федералон программӕйы фӕлгӕты. Уый хорз у, фӕлӕ цӕрджыты тыхсын кӕны ӕндӕр хъуыддаг. Куыддӕр къӕвда рауара, афтӕ хӕдзары пъадвал донӕй байдзаг вӕййы. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын сӕ кӕрт цы куыстуат саив кодта, уый сын ныфс бавӕрдта, ацы фарста дӕр кӕй аиуварс кӕндзысты. Убират дӕр сӕ нӕхӕдӕг кӕнӕм подъезды. Мӕ техобслуживание та фидӕм, может, иууыл нӕ фидынц адӕм, фӕлӕ сӕ фылдӕр фидынц техобслуживание дӕр. Мӕ адӕм афтӕ зӕгъынц, раз нӕ кӕнынц, уӕд нӕ фидӕм. Мери алцыдӕр куыстӕ куы кӕниккой, уӕд фидӕр кӕниккам. Ӕз мӕхӕдӕг ам куы уыди, уӕд ын зӕгъын цӕуылнӕ скодта, афтӕ йын загътон. Дӕлӕ-мӕм дӕлӕ иу ран дӕр ма нӕ конд у. Мӕ, дам, уый фӕстӕ дам ӕй скӕндзыстӕм, уый фӕстӕ, дам. Сметы кой не скодта, фӕлӕ дам уый фӕстӕ. Мӕ бон уже дыууӕ азы рацыди уже. Дигорайы хӕдзӕртты кӕртытӕ хуыздӕр уавӕры сты. Федералон программӕмӕ гӕсгӕ ам базилдзысты ӕхсӕз хӕдзары кӕртмӕ. Ныртӕккӕ саив кодтой цалдӕр кӕрты. Фӕзынд дзы ног асфальт бандӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма сног кодтой рухсдӕттӕн системӕ дӕр. Цӕрджытӕн сӕ райдзаст кӕртӕй зӕрдӕ райы. Хъӕбӕр дзӕбӕх бакуыстонцӕ, хъӕбӕр лӕмбунӕг куст бакодтонцӕ, сӕ цӕрӕнбон берӕ уӕд. Мӕнӕ ма си ци листӕг гъуддӕгтӕ е, уони ма ку скӕнонцӕ, еуӕд син ниввӕрун ӕнгъезӕй хъӕбӕр хуарз отметкӕ. Дагъуа чидӕр идитӕ байзадӕй сӕ фӕсте. Еуони ку рандӕ кӕнонцӕ, еуӕд си уодзиан хъӕбӕр син райарфӕ кӕндзиан, ма нин хъӕбӕр хуарз гъуддаг скодтонцӕ сӕ цӕрӕнбон берӕ. Федералон программӕ снысан кодтой 2017 азы. Йӕ райрӕзтӕн радих кодтой 25 миллиард сомы. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ сӕ хъус дарынц Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй басгардзысты 64 кӕрты. Сӕ куысты хадзӕгтӕ арвитдзысты бынӕттон администрацимӕ. Все жильцы, они вправе Алы хӕдзары цӕрджытӕ хъуамӕ равзарой къорды уӕнгтӕ, уыдон арӕзтадон куыстуаты минӕвӕрттимӕ снысан кӕндзысты проекттӕ. Уымӕй уӕлдай ма кӕсдзысты куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Программӕйы сӕйраг нысан у, цӕмӕй цӕрджытӕ сӕ цӕрӕнбынӕттӕ хъахъхъӕной ӕмӕ сын дзуапп дӕттой. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕдзары цӕрджытӕ хъуамӕ сӕ хъус дарой, куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕн хъазын фӕзтӕм. Ацы программӕйы руаджы нӕ республикӕйы бирӕ хӕдзары кӕртытӕ саив уыдзысты. Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг, Туаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры артисттӕм разынд хорз хъуыды. Ныр сӕ спектакльтӕ ӕвдисдзысты районты дӕр. Ахӕм хӕс сфӕлдыстадон къордты размӕ сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Уыцы фӕтк адӕмӕн пайда у, фылдӕр хатт сын фадат нӕ вӕййы Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕуынӕн. Артистты фенынмӕ та алчидӕр фӕбӕллы. Ацы хатт сценӕйы дӕснытӕ абалц кодтой Рахизфарсы районмӕ. Беслӕны фӕндзӕм рӕвдауӕндоны сывӕллӕттӕн сӕ курдиат нӕ бавгъау кодтой. Ме мкусӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ дӕр бабӕрӕг кодта бӕрӕгбон. Сабиты худт хъӕлдзӕг цӕстӕнгасмӕ къухӕмдзӕгъд. Беслӕны фӕндзӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕн абон рауад ӕцӕг бӕрӕгбон. Сабитӕм уазӕгуаты ӕрбацыдысты сӕ уарзон аргъауы хъайтартӕ. Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсауты Балойы номыл паддзахадон театры артисттӕ ӕмӕ республикӕйы аивадон къордтӕ сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ арӕх балхӕнынц. Районты скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕм арӕх абалц кӕнынц уазӕгуаты. Уымӕй уӕлдай ма лӕвӕрттимӕ. Равдисынц сын спектакльтӕ ӕмӕ концерттӕ. Артисттӕн уӕлдай ӕхсызгондӕй сывӕллӕттӕм цӕуын. Нырма зындгонд театралон кусӕг, стыр системӕйы бындурвӕрӕг Константин Станиславский дӕр ма дзырдта, сабитӕ сты театрӕн йӕ бындур, ӕмӕ хъуамӕ ӕдзухдӕр семӕ бӕстон куыст цӕуа. Ӕмӕ мах дӕр уыцы хъуыдытӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ, стӕй ма нӕхӕдӕг дӕр зӕрдиагӕй кусгӕйӕ, ӕдзухдӕр сабитӕм фӕцӕуӕм, арӕх сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ выездты ӕмӕ бакусӕм. Махӕн ӕхсызгон вӕййы ирон аргъау равдисын сывӕллӕттӕн, уымӕн ӕмӕ ныр сывӕллӕттӕ хъыгагӕн хорз иронау нӕ дзурынц, иронау дзурӕг сӕм нӕй, ӕмӕ махӕн нӕ бон цы вӕййы, уый бакӕнӕм. Ацы мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕн пайда ӕмӕ хъӕугӕ сты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Уый тыххӕй дзурынц хъомылгӕнджытӕ дӕр. Сабитӕм ахӕм хуызы гуыры уарзондзинад сӕ райгуырӕн ӕвзагмӕ. Зӕгъӕм, стыр бузныг театры архайджытӕн. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕгайтма Ирыстоны сывӕллӕттыл ахӕм хорздзинад ӕвдисут ӕмӕ цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг ма фесӕфа ӕмӕ дзы фылдӕр дзурӕм ӕмӕ архайӕм йӕ дзурыныл, ууыл батыхстысты ирон театры кусджытӕ ӕмӕ ма иу хатт сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ӕз ма ноджы зӕгъдзынӕн, мӕнӕ цы рӕвдауӕндонмӕ ӕрцыдыстут, ой, сӕрлӕууӕг Арсӕгты Аленӕйӕн стыр бузныг, тынг арӕх нын саразы ахӕм циндзинад. Бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕн артисттӕ сывӕллӕттимӕ сарӕзтой хъазт. Иумӕ кафыдысты. Уымӕй уӕлдай ма систой къамтӕ дӕр. Аргъауы хъайтартӕ сабитӕн ныфс бавӕрдтой, тагъд рӕстӕджы та кӕй фембӕлдзысты, уымӕй. Къуымӕллӕгаты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Вне сезона, зӕгъгӕ, фестиваль райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Сарӕзтой йӕ нӕ республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты хъӕппӕрисӕй. Абон мадзалы уазджытӕ систы фӕсивӕд ӕмӕ сабитӕ. Уыдонӕн театр Амран артисттӕ бацӕттӕ кодтой Хӕзнаты сакъадах, зӕгъгӕ, фестиваль. Ахӕм фестиваль сарӕзтой дыккаг хатт. Йӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм культурон мадзал дарддӕр араздзысты. Сывӕллӕттӕн спектакльтӕ ис театр «Саби», уӕдӕ хистӕр фӕлтӕрӕн дӕр ис ирон театр, уырыссаг театр, фӕлӕ мӕнӕ астӕуккаг фӕсивӕдӕн, молодежь кӕй фӕхонӕм, уыдонӕн сӕрмагондӕй спектакль нӕ уыди ӕмӕ нӕ сӕры ахӕм хъуыды бамидӕг, зӕгъӕм, мӕнӕ хистӕр ахуырдзауты ӕмӕ фӕсивӕдӕн сӕрмагондӕй скӕнӕм спектакль. Фӕлӕ ныр сӕ фылдӕр бадынц телефонты, хъазынц алыхуызон хъӕзтӕй ӕмӕ сӕ зын у уырдыгӕй ратонын. Ӕмӕ афтӕ загътам, нӕ спектакль ахӕм хъуамӕ уа, цӕмӕй цӕмӕй ӕмбӕлой, цӕмӕй дзы ма бафынӕй уой. Уырыссагау афтӕ хуыйны реалистично. Цӕмӕй мӕнӕ ӕцӕг пираттӕ куыд сты, ахӕмтӕ куыд уой, цӕмӕй худӕджы хуызӕн ма уой, фӕлӕ чи зоны ӕмӕ дзы сывӕллон дӕр дзы фӕтӕрса. Сӕмбӕлдысты Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Дагестаны минӕвӕрттӕ. Уыдон дӕр фестивальмӕ бацӕттӕ кодтой спектакльтӕ. Фестиваль ахӕсдзӕн 10 боны. Уыцы рӕстӕгмӕ Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджытӕн ӕвдисдзысты алыхуызон спектакльтӕ. Нӕ алыварс куы ркастыстӕм ӕмӕ куы федтам, ахӕм коллективтӕ ноджыдӕр фӕзынд Дзӕуджыхъӕу, ӕндӕр рӕтты, уӕд нӕ бафӕндыд, цӕмӕй кӕрӕдзийы базоной. цӕмӕй сӕ куыст равдисой ӕмӕ нӕ кӕрӕдзийы куыстӕн цӕмӕй аргъ скӕнӕм ӕмӕ нӕ куыст цӕмӕй фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй исты хъуыдытӕ радзурӕм, уый тыххӕй ӕрӕмбырд кодтам мах театралон фӕсивӕды. Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг спектакль «Хӕзнаты сакъадах» режиссер-ӕвӕрӕг Цӕгӕраты Русланы. Руслан, дӕ изӕр хорз. Дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын, ахӕм фестиваль арӕзт цӕуы дыккаг хатт. Мӕ цӕимӕ у баст йӕ равзӕрд ӕмӕ йӕ чи бакуыста? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы аз у театры аз, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодтам ацы фестиваль сбӕттын театры азимӕ. Стот бӕрӕгбон дӕр у, ӕрыгон фӕсивӕды бӕрӕгбон, бӕрӕгбон, ӕмӕ уыимӕ дӕр баст у ацы фестиваль. Дыккаг аз цӕуы, айразмӕ дӕр нын уыдис, фыццаг хатт ӕй куы кодтам, уӕд та нын уыдис ӕндӕр фӕзилӕнтӕ. Ӕрнӕ фӕнды афтӕ скӕн, цӕмӕй алы аз дӕр, алы фестиваль дӕр уа гыццыл йӕхи здыхст. Радзур ма нын, абон йӕ фыццаг бон куыд ацыд фестивалӕн? Фыццаджыдӕр фембӕлдыстӕм, къордтӕ фембӕлдысты, сӕргълӕуджытӕ, къордты сӕргълӕуджытӕ фембӕлдысты. Фембӕлд уыдис музей, театралон музей, аивӕдты музей. Рацыди цыбыр ныхас. Уыдис нӕм ныхас, цы нӕ фӕнды, куыд нӕ фӕнды, куыд уыдзӕни нӕ хъуыддаг, куыд цӕудзӕнис. Иуыл аныхас кодтам. Фембӕлды архайдтой куыд къордты сӕргълӕуджытӕ, афтӕ ма дзы архайдтой министр, культурӕйы министр, что ма дзы архайдта фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг, театр Амраны сӕргълӕууӕг ӕмӕ аныхас кодтам, куыд цӕудзӕни нӕ фестиваль ацы аз, ууыл. Эрман, радзур, фестивалы уазджытӕ чи сты ацы аз, чи саккаг кодта ацы фестивальмӕ? Ацы аз нӕм ис 10 къорды. Фыццаджыдӕр нӕм ис минӕвӕрттӕ Дагестанмӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй, Махачкала, Нальчик. Уыдонмӕ ис тынг диссаджы къордтӕ. Сты ахуыргӕнинӕгтӕ, факультет искусств, зӕгъгӕ, аивӕдты факультетты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ сластой сӕ спектакльтӕ ацы аз махмӕ. Стот нӕхи коллективтӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй нӕ горӕты бирӕ фӕсивӕд ис. Театр, театрӕй, театры чи кусы, театр кӕй зӕрдӕ ис, афтӕ йӕ зӕгъдзыстӕм. Ис дзы чи ахуыр кодта, ахӕм фӕсивӕд дӕр. Фӕлӕ иуӕй-иутӕ та дзы хӕдӕвзӕрд кӕй фӕхонынц, ахӕм фӕсивӕд. Фӕлӕ уӕддӕр уарзынц театр ӕмӕ сӕхи равдыстой, равдисдзысты ацы фестивалы. Уыдон сты мах къорд Амыраны фӕсивӕд дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах абон равдыстам спектакль, нӕ спектакль. Сызгъӕринты сакъадах, куыд загътат, афтӕмӕй ис нӕм лӕппутӕ, чызджытӕ, фӕсивӕд ГМИ дыууӕ коллективы, варианты ма премьера театр, театртӕ. Цӕгат Ирыстоны университеты къорд, театралон къорд равдисдзӕн йӕ спектакль «Ромео и Джульетта». Уымӕй уӕлдай ма равдисдзысты сӕ спектакль «Сказ про Федота Стрельца», театр «Театр без сцены», проект «Театр без сцены», театр «Квадрат» равдисдзӕн Шекспирмӕ гӕсгӕ «Гамлет Уно», Ханума, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Пилигрим, уый загътон. Афтӕ. Майер нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ цӕмӕй хуыздӕр ӕмбарой, кӕм ацӕудзысты спектакльтӕ, уый дӕр ма нын радзур. Спектакльтӕ цӕудзысты алы ран, афтӕ зӕгъдзысты. Кӕмӕн куыд ӕнцондӕр уыди, афтӕ равзӕрста бынат ӕмӕ цӕудзысты алы ран. Цӕмӕй йӕ зонӕм, цӕмӕй ӕмбарӕм, куыд уӕрӕх уыдзӕн нӕ равдыст, уый. Уырыссаг театрӕй райдайӕм. Уӕдӕ Хӕххон хӕдзарадон университеты галуан, Цӕгат Ирыстоны университеты галуаны ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Библиотекӕй, астӕуккаг библиотекӕй уыдзӕн иу спектакль, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Программӕ нӕм ис, табуафси, кӕсут, кӕй зӕрдӕмӕ цӕуы, чи бӕллы театрмӕ, хонӕм у. Эрма, эфиры размӕ гыццыл раздӕр мын загътай, фестивалы фӕлгӕты арӕзт ӕрцӕудзӕн тымбыл стъол. Ма цӕуыл ныхас кӕндзыстут, ма нын басусӕг кӕн. Цыппӕрӕм уыдзӕн уыцы тымбыл стъол. Фӕнды нӕ аныхас кӕнын сӕйраг фарстатыл. Ис нӕм цыдӕр ахсджиаг хъуыддӕгтӕ, фарстатӕ, ӕмӕ нӕ фӕнды уыцы фарстатыл аныхас кӕнын. Абон театрӕн цы бынат и, нӕ дунейы, нӕ зӕххыл. Цӕмӕ у театр, цы зӕгъынмӕ хъавы? Уыцы фарстатӕ нӕм ис, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз тынг бӕллын уыцы ӕмбырдмӕ. Фӕнды мӕ фехъусын, цы зӕгъдзысты ме мбӕлттӕ, куыд кӕсынц уыцы фарстатӕм, ӕмӕ уый фӕдыл мах цыппӕрӕм ӕмбырд кӕндзыстӕм, тымбыл стол уыдзӕн, ныхас кӕндзыстӕм уыцы фарстатыл. Дӕумӕ гӕсгӕ, мӕнӕ ацы фестиваль цы гӕнӕнтӕ дӕтты фӕсивӕдӕн? Фыццаджыдӕр кӕрӕдзи фендзысты, зондзысты йӕ, кӕрӕдзийы зондзысты. Ис ма къордтӕ, кӕцытӕ уарзынц театр, кӕцытӕ вӕрынц спектакльтӕ, кӕрӕдзийы базондзысты фыццаджыдӕр. Дыккаг та уыимӕ театрдзаутӕ хъуамӕ зоной уыцы ӕрыгон фӕсивӕд. Зоной сӕ, фенон сын, феной сын сӕ зонддзинад, сӕ спектакльтӕ. Стут куыд фӕзӕгъынц, гыццыл сын сӕ фӕндаг фӕуӕрӕхдӕр кӕнӕм аивады. Кӕд уый нӕ бон у, уӕд афтӕ нӕ фӕнды уый бакӕн. Эр, куыд загътай, хӕдахуыр артисттӕ нӕ, ахӕм фарста мӕм ис, цӕмӕй хӕдахуыр артист йӕ къӕхтыл слӕууа, уый тыххӕй цы чи хъуамӕ уа йӕ разы, уый тыххӕй цы хъуамӕ араза йӕхӕдӕг дӕр? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыфӕнды адӕймаджы дӕр хъӕуы хистӕр, чи ахуыр кӕндзӕн, уый. Зӕгъӕм, зӕгъдзыстӕм афтӕ, ахуырад хъӕуы фыццаджыдӕр. Йе цыфӕнды хӕдахуыр, хӕдахуыр куы уай, уӕддӕр рӕстӕг ӕрцӕуы ӕмӕ адӕймаджы хъӕуы ахуыр кӕнын. Ӕмӕ гъер нӕхицӕй райсдзӕн театр Амран-ы. Лӕппутӕ, чызджытӕ тынг бӕллынц театрмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый фӕдыл нӕм ис аивад, аивады ахуырад, ахуырад, афтӕ зӕгъдзыстӕм, актерон ахуырад. Мах фӕкӕнӕм этюдтӕ, кӕй, кӕй, кӕй хонӕм, ахӕм гыццыл куыстытӕ, сценӕтӕ фӕхъазӕм, афтӕ сабыргай ахуыр кӕнӕм. Мӕ актеры ахуырады мидӕг та сӕйрагдӕр цы у, дӕумӕ гӕсгӕ? Фыццаджыдӕр хъуамӕ мӕ гӕсгӕ уа зӕрдӕ, зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Дӕ зӕрдӕйы куы уа театр, уӕддӕр рауайдзӕн. Куы нӕ уа, уӕд та цыфӕнды ахуыр фӕкӕ, уӕддӕр дӕ ницы рауайдзӕн. Дӕумӕ гӕсгӕ ацы фестиваль пайда хӕссы, нӕ? Ныхас дӕр ыл нӕй. Дӕуӕн, куыд режиссер-ӕвӕрӕгӕн, сӕйрагдӕр цы у дӕ куысты мидӕг? Хъуыды. Йӕ пьесӕ куы райсын, пьесӕ куы фӕкӕсын, уӕд афтӕ фӕкӕнын. Йе дзы ис уыцы апп дзы ис, апп кӕй хонӕм, хъуыды дзы ис, кӕд дзы ис, уыцы апп вазыгджын, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ райсӕн ис. Ӕндӕр цыфӕнды рӕсугъд куы уа спектакль, хъӕлдзӕг уа, драма уа, трагеди уа, цыфӕнды дӕр уӕд, фӕлӕ дзы уыцы апп хъуыды дзы куы нӕ уа, уӕд дзы уӕд ӕвӕрӕн нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй мӕ театрӕн йӕ сӕйраг фӕнд ёй у, цӕмӕй театрдзау фена, бахъӕлдзӕг уа, кӕд комеди уӕд, ӕмӕ фӕлӕ уӕддӕр дзы баззайа цыдӕр йӕ зӕрдӕй спектаклы фӕстӕ. Мӕ ёмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр пьесӕ фӕагурын, фӕкӕсын ӕмӕ ёй куы бамбарын, ис цы, зӕгъгӕ, уӕд ӕй райсын куыстмӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ, Руслан, ис афтӕ зӕгъӕн, ӕмӕ фӕсивӕд театримӕ ӕнгом баст у? Ныридӕгӕн. Мӕмӕ гӕсгӕ, раст зӕгъгӕ, хуыздӕр хъуаг. Фӕндит мӕ, цӕмӕй уа гыццыл ӕнтыстджындӕр нӕ театр, цӕмӕй фӕсивӕд тынгдӕр бала театрмӕ. Ууыл та бакусын хъӕуы. Ерӕс фестиваль чи у, уый дӕр ёмӕ бӕллы. Нӕ фӕнд у, цӕмӕй ӕрыгон фӕсивӕд, фыццаджыдӕр ӕрыгон фӕсивӕд ӕмхицой театрмӕ ӕрбацӕуой. Цӕмӕ, цӕмӕ скодтам ӕрыгон фӕсивӕдон фестиваль? Уый тыххӕй мӕ ӕрыгон адӕймаг ӕрыгон адӕймаджы хуыздӕр бамбардзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый фӕдыл ахӕм фӕндаг равзӕрстам, ӕмӕ йыл цӕуӕм. Фестиваль аз иу хатт саразут, нӕ? Аз иу хатт. Мӕ дӕмӕ гӕсгӕ арӕхдӕр ма хъӕуы аразын. Ныр уал афтӕ фӕуӕд, дарддӕр бӕрӕг уыдзӕн. Дарддӕр куыд уыдзӕн, уый фендзыстӕм. Кӕд хуыздӕр уа, уӕд парахатдӕр. Мӕр мын ацы фестивальмӕ гӕсгӕ ма фидӕны уӕм цавӕрдӕр фӕндтӕ ма равзӕрд? Ис нӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндтӕ. Фӕнды нӕ, цӕмӕй хуыздӕр зоной кӕрӕдзи фӕсивӕд, уый фӕдыл скӕнын мастер-класстӕ кӕй хонынц, ахӕм фембӕлдтӕ, тымбыл стъӕлттӕ фылдӕр, темӕтӕ нӕм ис, аныхас кӕндзыстӕм. Иу ныхасӕй нӕм цыдӕр фӕндтӕ ис, фендзыстӕм, ӕнӕ куыд ацӕуа нӕ хъуыддаг, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дарддӕр хъуыды кӕндзыстӕм. Бузныг, Руслан, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Ӕз та ма уын иу хатт уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзӕн. Абон нӕ студийы уазӕг уыд Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг спектакль «Хӕзнаты сакъадах-ы режиссер-ӕвӕрӕг Цӕгӕраты Руслан. Бузныг. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал рекламӕ. Ахӕм хабӕртты национ телекомпани Ирыстоны эфиры нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Поликлиникӕтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ куыд фысымуӕтты хуызӕн, афтӕ хорзӕхджын кӕндзысты стъалытӕй. Уый тыххӕй ныхас кӕнынц Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады. Ахӕм хъӕппӕрис разынд Уӕрӕсейы президент Владимир Путинмӕ, уый тыххӕй дзырдта йӕ ӕрвылазон ныстуаны дӕр. Йӕ ныхасыл ӕнцайгӕйӕ профилон департаменты директор Эльмира Вергазова фӕнысан кодта, ныртӕккӕ ацы хъуыддагыл Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды федералон службӕимӕ ӕмгуыст кӕй кӕнынц. Архайынц сӕйраг домӕнтӕ снысан кӕныныл. Афтӕмӕй ӕргом аздахдзысты дзӕбӕхгӕнӕндӕтты цы фарстатӕ сӕвзӕры, уыдонмӕ. Зӕгъӕм, регистратурӕйы дзӕвгар рӕстӕг кӕй арвитын хъӕуы, уый. Телефонӕй бадзурын дӕр хатгай нӕ рауайы. Рынчындӕтты хайӕдтӕ кӕрӕдзиимӕ ӕнӕрхъуыдыджын дард кӕй сты, уый дӕр. Эльмира Верзаговайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаг цард куыд фена, уӕд стӕй бакусдзысты стационарты ӕмӕ сывӕллӕтты поликлиникӕты дӕр ахӕм хуызы фӕлварын. 2000 цыппӕрӕм азмӕ ахӕм фӕткмӕ хъуамӕ рахизой 7000 дзӕбӕхгӕнӕндоны. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Цӕгат Ирыстоны дзюдоисттӕ ӕппӕтуӕрӕсеон турниры рамбылдтой аст хӕрзиуӕджы. Турниры сбастой инӕлар-майор Ахмед Абидовы номимӕ. Республикӕйы минӕвӕрттӕ схызтысты дыккаг бынатмӕ, уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты пресс-службӕ. Сыгъзӕрин майдантӕй схорзӕхджын кодтой Хуыбаты Георги, Рубайты Тимур ӕмӕ Гӕдзаонты Хетӕджы. Бронзӕ майдантӕ райстой Нарек Варданян, Гызыкты Дзамболат, Туаты Георги, Ӕлбегаты Давид. Спортсменты бацӕттӕ кодта тренер Дзуццаты Эдуард. Абон Дзӕуджыхъӕуы вагӕтты цалцӕггӕнӕн заводмӕ ссыдысты Дӕллаг Новгороды Ялыкейы куыстуаты минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ сӕмбӕлдысты нӕ республикӕйы транспорт ӕмӕ промышленности министр Хайдарбек Бутовы хъӕппӕрисӕй. Фембӕлды рӕстӕг ныхас кодтой ног куыстуат саразын ӕмӕ ма заводы техникон гӕнӕнты апарахат кӕныныл. Хайдарбек Бутовы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддагыл кусын райдыдтой ивгъуыд аз. Ныридӕгӕн цӕлхытӕ уадзӕн цехы афӕдзмӕ уадзынц 4000 цалхы. Ацы проекты фӕлгӕты цалцӕг кӕндзысты 30 000 цалхы, заводы фӕзындзӕн нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм цех. Сывӕллӕтты спортивон скъола «Юности» футболисттӕ рамбылдтой ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты Витязевойы. Арӕзт дзы ӕрцыд Кубок Черноморья 2010 зӕгъгӕ турнир. Архайдтой дзы 2008 азы гуырд спортсментӕ. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ фӕуӕлахиз сты Анапӕйы футболон командӕйыл. Хъазт ахицӕн 2-0 хыгъдӕй. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Дзӕуджыхъӕу цӕттӕ кӕны хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц рагагъоммӕ. Ныридӕгӕн уал горӕты сӕвӕрдтой хъармгӕнӕнтӕн сӕ 60%. Кутузовы номыл уынджы 74 хӕдзары хъармгӕнӕны куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц. Фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕнын райдыдтой январы. Хъармгӕнӕны кусӕнгӕрзты ногӕй ивынц. Уыдзысты автоматикон, уый руаджы районы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты, скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты уыдзӕн дзӕвгар хъармдӕр. Ретроспективная выставка живописи, зӕгъгӕ, равдыст байгом Дзӕуджыхъӕуы. Фенӕн дзы ис нывгӕнӕг Айларты Таймуразы куыстыты. Автор куыд зӕгъы, афтӕмӕй нывтыл бакуыста ӕхсайӕм азты. Нывгӕнӕг йӕ куыстыты ӕвдисы ӕрдзы рӕсугъддзинад, ирон адӕмы гъдӕуттӕ ӕмӕ адӕмы хсӕн ахастдзинӕдтӕ. Равдысты ис 100 нывы, се хсӕн натюрморттӕ, пейзажтӕ ӕмӕ портреттӕ. Равдыстмӕ ӕрбацыдысты нывгӕнӕджы аивадӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдон. Айларты Таймураз куыд зӕгъы, афтӕмӕй дарддӕр дӕр фӕнд кӕны адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕнын. Мӕ равдыст у мӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ аивады тыххӕй. Тынг ӕхсызгон мын у, абон ардӕм мӕ аивадӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдон сӕмбӕлдысты. Мӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс айстон Хетӕгкаты Къостайы Тугъанты Махарбеджы ӕмӕ Едзиты Сосланбеджы аивад. Дарддӕр архайдзӕн, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕнон мӕ ног куыстытӕй. Ныртӕккӕ уын цы кадртӕ равдисдзыстӕм, уыдон апарахат сты социалон хызты. Ахӕм хуызы у Крупская уынг. Куыд ӕй уынут, афтӕмӕй хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн къанауы цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Коллектор кӕй хонынц, уый диаметр у иу метр. Зӕххы бын дон ӕмбырд кӕнын кӕй райдыдта, уый аххосӕй зӕххы уӕлцъар аласта. Равзӕрд дзы арф дзыхъ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тӕссаг у цӕрджыты ӕдасдзинадӕн. Уынут ӕй, коммуналон службӕйы кусджытӕ йыл кӕй архайынц, уый. Фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынц. Зӕрдӕ дарӕм, ацы сахатмӕ уавӕр зынгӕ хуыздӕрырдӕм аивта. Да. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр фӕнысан кӕндзыстӕм. Аланы Вечная дорога войны, зӕгъгӕ, чиныджы презентаци уыдзӕн райсом Дзӕуджыхъӕуы наукон чиныгдоны. Чиныджы рауагъд баст у, Аланийыл дзуӕрттӕ куы бафтыдтой, уый 1100 азы бонимӕ. Цымыдисаг рауад ӕви нӕ, уый уын радзурдзыстӕм. Хуыздӕр ахуыргӕнджыты схорзӕхджын кӕндзысты президенты гранттӕй. Цӕгат Ирыстоны райсом цӕудзӕн сӕрамбулыны фӕдыл мадзӕлттӕ. Кӕй банымайдзысты хуыздӕрыл, уый уын фехъусын кӕндзыстӕм. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон ТВ. Стау зӕгъын, хӕрзӕхсӕвӕн ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.